Ikut sama Permata. Senyum-senyum, Anggun. Bareng-bareng. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Ersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Tepuk tangan dulu sebelum duduk. Oke. Terima kasih buat sukacita kita. Kita mau masuk ke dalam ibadah kita. Kita mau angkat pujian kita dari KJ 424, Yesus Menginginkan Daku. Yesus menginginkan daku bersinar bagi-Nya. Di mana pun ku berada, ku mengenangkan-Nya. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. i bas wari enda. Mari alat-alat komunikasinta banci siban ia mode getar ntah pe silent. Persilahkan kami. Asa bancina perpulungen ipindo tedis. Mari sialo-alo barisan prosesi memasuki ruangan gerejanta iiringin musik. Perpulungen enggo banci kam kundul. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena, wari enda kita memakai liturgi Minggu UM, alu make tata ibadah Gereja Kristen Injili Tanah Papua. E maka, mari siikuti kari kebaktinta sesuai ras kai si ibimbing, iaturken liturgosta, sebab lit kari perbedaan asa semalna kebaktinta. Enda si pertama. Si peduaken, bidang Koinonia Permata. Akan dilaksanakan PA Permata pada hari Minggu 7 Juni 2026, benaken jam 10 seh jam 12 WIB i rumah pastori. Diharapkan kehadiran semua permata. Si peduaken, kategorial Mamre. Retreat Mamre Runggun Bogor Barat ilakoken i bas wari Jumat ras Sabtu, 12 seh 13 Juni 2026, ibenaken jam 6 karaben i Inagro Parung, Kabupaten Bogor. Alu tema, "Kekekenlah, o Mamre, ersinalsallah i bas Kristus." Biaya kontribusi 200.000, iharapken partisipasi kerina Mamre. Ras tambahen, penutupen pendaftaran itimai kami seh wari enda jam 21 WIB berngi enda. Si peteluken, kategorial Saitun. PA Saitun gabungen Klasis Jakarta Kalimantan ilakoken i bas wari Jumat, 12 Juni 2026, i GBKP Runggun Depok, Lenteng Agung. Berkat jam 7 erpagi-pagi, titik kumpul samping Jogja Plaza. Si peduaken, Retreat Saitun GBKP Runggun Bogor Barat ilakoken i bas wari Rabu ras Kamis 12-13 Agustus 2026 i Kinasih Resorts and Conference. Si peteluken, doa pagi selanjutnya ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 13 Juni 2026, ibenaken jam 7 WIB terpagi-pagi i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Si menjadi penekanen, iharapken partisipasi ras kehadiren kerina jemaat i bas doa pagi enda. Doa pagi enda ibahan man kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. Si peempatken kategorial KKR. Sehubungan dengan program KKR GBKP Klasis Jakarta Kalimantan tahun 2026, yaitu karya kasih yang akan dilaksanakan untuk membangun pembangunan gedung KKR di GBKP Studio Alam, kami mengajak seluruh anak KKR untuk turut ambil bagian dalam pengumpulan dana karya kasih dengan kontribusi minimal 20.000 per anak. Periode pengumpulan dilakukan dari tanggal 7 Juni sampai dengan 12 Juli 2026. Kontribusi bisa disampaikan langsung ke guru KKR atau transfer ke rekening SeaBank. Nomor rekening terlampir atas nama Minia Arpita Beru Barus. Bidang diakonia. Diakonia karikatif. Kebaktian ngapuli ras mereken kata pergegeh man keluarga Bapak Axel Sitepu, sektor Salabenda, ilakoken i bas wari Rabu tanggal 10 Juni 2026, ibenaken jam 19.30 i Gereja GBKP Runggun, Bogor Barat. Renungen ibabai pendetanta, Pendeta Melda Beru Tarigan, ngerana mewakili Runggun, Pertua Nande Egi Manik, ras mewakili kategorial e mekap kategorial Moria. Bidang sekretariat, si pemena, sidang majelis Runggun bulan Juni ilakoken i bas wari Senin 8 Juni 2026, ibenaken jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Iharapken kehadiran kerina emeritus, pendeta, pertua diaken, panitia pengadaan tapak gereja, panitia Paskah, ras panitia kerja rani. Si peduaken, i bas wari enda, wari Minggu 7 Juni 2026, pendetanta Melda Beru Tarigan ngelai ku bas GBKP Runggun Klender. Ras si ngelai ku gerejanta GBKP Runggun Bogor Barat, e me Pendeta Alexander Simanungkalit MTH, i bas Runggun Depok Lenteng Agung nari. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun periode tanggal 1 seh tanggal 7 Juni 2026, bage pe ulang tahun perjabun, sentabi, man kam kerina kekelengen kami si tergelarna lit i bas videotronta. Runggun GBKP mengucapkan selamat ulang tahun, panjang umur ras sehat kam kerina. Selanjutna, man kam kekelengen kami si wari enda denga kam reh erkebaktian ku gerejanta enda, ipersilahken kami guna petandaken dirindu. Cuba sinen kawes kemuhunta, adi la lit, gelah silanjutken. Adi lit, persilahken kami. Perkenalkan, nama saya Brema Bangun, bere-bere Sembiring Milala. Saya di sini tinggal di rumah Biring, Biring Sera. Saya ke sini baru selesai, saya selama ini berkuliah di Jogja dan baru selesai, dan di sini untuk mencari pekerjaan. Terima kasih. Bujur, banci kam mulih ku inganndu kundul. Selanjutna iundang kami kam, pengurus Permata Klasis Jakarta Kalimantan, guna ermomo. Persilahkan kami. Oke, shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Sope lenga kami benaken mau kami arah Permata Klasis. Ipindo kami man kam teman-teman kami multimedia, banci tayangkenndu videona. Oke, pemena lebe kataken kami bujur man kam orang tua kami arah BPMR, bage pe kan man pertua diaken si enggo mereken kami kesempatan, man kam kerina jemaat arah GBKP Bogor Barat nari. Jadi kami tedis i lebe-lebe enda anak-anakndu Permata mewakili panitia Porseni Permata Klasis Jakarta Kalimantan. Kenapa kami ermomo pada saat ini? Memang untuk acara Porseni ini adalah yang pertama kali diadakan secara klasis Jakarta Kalimantan. Jadi, melala denga persiapan kami guna acara enda, e makana sitik kami ermomo man kam kerina orang tua kami. Acara enda ilaksanaken i bas wari Sabtu bage pe ras Minggu, 12 September sampai 13 September 2026 i GOR Universitas Negeri Jakarta. Jadi, melala acara si akan ialoken kami arah-arah lomba-lomba enda, baik acara olahraga bage pe seni, terkhusus seni lit kami si mbaru ertudung. Jadi man teman-teman kami Permata enggo banci kam, terkhususna si diberu, enggo banci kam erlajar ertudung, gelah kari banci kita radu ras kerina i bas acara enda. Jadi, man kam orang tua kami, bage pe terkhusus man kam Permata arah Bogor Barat nari, besar harapan kami agar kam juga bisa berpartisipasi, mengingat memang tidak ada pungutan biaya untuk acara ini. Jadi, kam bisa mengasah talentandu semuanya, kalau bisa pun semua perlombaan bisa diikuti karena tidak ada biaya, ya hanya mungkin bisa dipersiapkan secara satu tim sebagai teman-teman Bogor Barat. Jadi, man kam pun orang tua kami, kami juga minta doa dan juga penampatndu, ntah pe bagi kari kami reh ku kam, kerina mindo penampat arah dana, alo-alondu kami, gitu. Bagi kata kami. Jadi, yang paling penting adalah kami meminta doa juga untuk kam orang tua kami, supaya kami anak-anakndu Permata juga dapat bisa memberikan yang terbaik dalam acara Porseni ini. Terkhususnya kami tidak ada yang berkelahi, gitu ya, karena jiwa muda, olahraga mungkin harus sikut kanan kiri gitu, tapi besar harapan kami tidak ada yang berkelahi pada saat itu, kami semuanya bisa sama-sama memberikan yang terbaik karena ini memang untuk acara gereja juga, tetapi kami juga dapat memberikan yang terbaik sebagai perwakilan dari Runggun. Jadi, ini mungkin sedikit dari kata dari kami, terlebih juga nanti ada dalam waktu dekat ini ada event fun run yang diadakan dari panitia Porseni. Ini dilaksanakan di Halim di bulan Juli. Jadi buat teman-teman dari Permata Bogor Barat yang mungkin ingin ikut hadir ataupun orang tua yang mungkin punya hobi lari, nggak apa-apa pagi-pagi datang ke Halim jam 5 pagi, kita olahraga bareng-bareng. Nanti yang tadinya sehat makin sehat, yang tadinya mau ada menurunkan berat badan, makin turun berat badan gitu ya. Jadi sama-sama kita datang, tetap kita berdoa sama-sama agar segala rangkaian acara ini juga dapat berjalan dengan baik. Kami juga berdoa buat kam kerina jemaat di GBKP Runggun Bogor Barat, man kam kerina orang tua kami, kam pun sehat-sehat, semakin diberkati pekerjaanndu, dan setiap pelayananndu juga semakin diberkati. Ini kata dari kami, dari Permata Klasis Jakarta Kalimantan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Enggo banci kam mulih ku inganndu. Masuk kita ku bas kata penaruh. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, bengket me kita i bas kebaktian Minggu UEM, UEM Sunday. Raduken gereja-gereja si debanna, si lit i bas telu benua, e me Asia, Afrika, ras Jerman. Pulung kita ngataken bujur sebab keleng ate Tuhan tuhu mbelin man bana. Janah enggo iarak-arakna perdalanen geluhta seh wari enda. Meriah pe ukurta i bas misi pelayanen bersama nandangi doni ras kerina tinepa. Kerina tinepa Dibata banci silakoken bagi si ngena ate Dibata. Kita idilo guna nembah Dibata si erkuasa nandangi kerina tinepa si enggo ijujurkenNa man banta. Janah pe, Dibata mereken tanggung jawab man banta, gelah mediate ras kepate sapih-sapih manusia i bas ngalaken krisis ekonomi global paksa enda. Tole pe kita idilo guna ngkelengi kalak si deban alu nehken toto ras penampat i bas perbeben kegeluhen si paksana nerpa kegeluhenta. Bage pe kerna lingkungen sekelewetta, mari sijaga kebersihen lingkungen rumahta, siaturken pengelolaan sampah alu mehuli, sikelengi kerangen, mata lau, lau maler, ras tinepa si debanna. Alu bage, i bas paksa enda, mari dage sipesikap perukurenta, lako nembah man Tuhan. Ia kap Dibata si patut ipuji ras ipermuliaken i bas kegeluhenta. Mari ras-ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 306, ayat 1 ras 3, O Kam Tinepa Dibata. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, nusur gelah man banta perkuah ate ras dame i bas Tuhan Jesus Kristus nari. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Markus 12 ayat 30 seh 31 nina, "Arus ikelengindu Tuhan Dibatandu asa atendu, asa tendindu lit, asa ukurndu lit, ras asa gegehndu. Si peduaken e me kap, arus ikelengindu temanndu manusia bagi ikelengindu badanndu. Lanai lit undang-undang si deban si penting asa undang-undang si dua enda." Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 163, bait 1 seh si peteluken, Badia, Badia. Badia, badia, Tuhan si erkuasa, dem doni enda salu kemulianNa. Badia, badia, Tuhan balang Surga, Kam me kap Bapa si ermulia. Badia, badia, Bapa si perkuah, reh kerina kami, alokenndu gelah. Badia, badia, Tuhan Mabatua, reh kami enda bandu ersembah. Badia, badia, gelarNdu terpuji, lampas pagi-pagi Kam ipuji kami. Badia, badia, sekal meliasna, Kam, o Dibata si telu sada. Perpulungen Tuhan, enggo banci kam kundul. 10 pedah Dibata. I bas persadanta ras Tuhan, marilah sitinggelken 10 pedah Dibata bagi si tersurat i bas Keluaren 20 ayat 2 seh 17. Si pertama, Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si lit i bas lau, i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusuren si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si engkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu seh kempak meribu-ribu kesusuren. Perintah si peteluken, ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sebab Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu. Peempatken, inget wari Sabat janah pebadiakenlah wari e. Enem wari arus kam erdahin guna ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahken man bangKu saja. I bas wari e, ise pe la banci erdahin. Kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu, bage pe kalak pertandang si ringan i bas negerindu. Sebab i bas enem wari Aku Tuhan enggo jadiken doni, langit, lawit, ras kerina isina, tapi i bas wari si pepituken ngadi Aku. Em sebabna maka Kupasu-pasu wari Sabat, janah Kupebadiaken wari e. Si pelimaken, mehamatlah man bapa ras nandendu, gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si Kubereken man bandu pagi. Si peenemken, ola munuh. Si pepituken, ola erlua-lua. Si pewaluhken, ola nangko. Si pesiwahken, ola ibahan-bahanindu salah kalak. Si pesepuluhken, ola mengga atendu rumah kalak, ola mengga atendu ndeharana, budakna, lembuna, keldena, ntah kai sikerajangenna. Berita kerna keleng ate Dibata. Kita reh ku adep-adepen Tuhan alu pusuh si dem, alu pengataken bujur, erkiteken kekelengenNa. Marilah alu pusuh si teneng, si inget keleng ate Dibata si mbelin si enggo iberekenNa. Enggo itebusiNa kerina dosa ras kelepakenta. Mari ngataken bujur i lebe-lebe Tuhan, janah ertoto. O Tuhan, i bas kuasa ras keleng ateNdu, mindo kami pelimbaruiNdu gelah kegeluhen kami, janah babailah kami i bas dalan kebenarenNdu. Ajarilah kami jadi kalak si setia ngikutken Kam, janah ersaksi kerna kiniulinNdu segedang kegeluhen kami. Amin. Mari sipuji ka Tuhan, alu rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 212, bait 1 ras si peempatken, Perkuah Ate si Mbelin. Perkuah ate si Erpalasken Johanes 6 ayat 37 nina, "Dengkehkenlah, o senina ras turang, pedah ni Tuhan Jesus man kerina jelma si tuhu-tuhu nungtungken dosa-dosana i adepen Tuhan. Kerina manusia si endesken Bapangku man bangku, reh nge pagi ndahi Aku, janah ise pe si reh ndahi Aku, labo Kutulak." Terpujilah Tuhan Jesus Kristus, seh rasa lalap. Amin. Mari sipuji ka Tuhan alu rende kita arah kitab ende-endenta 269, bait 1 seh si peteluken, Enggo Masap Dosangku. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tandingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tandingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Dame megap pusuhku, kerina perban dareh Yesus, labo perban bujurku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tandingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Pengarapenku teguh, kerina perban dareh Yesus, sangap geluhku tuhu, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tandingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Senina ras turang, asa bancina mari radu ras kerina kita tedis. Marilah radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin, si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Mari sipuji ka Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 196, bait si pertama ras si peduaken, Pujilah Dibata Bapa. Gundari mari sibegiken sada pujin arah Serayan Bogor Barat, judulna Sira ras Terang Kegeluhen. Man kita kerina Serayan, dipersilahkan. Terpujilah gelar Tuhan, arah puji-pujin si isehken serayan Runggun Bogor Barat. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari sibuka kitab pustakanta, si nibuat i bas Kejadin 50 ayat 18 seh 21. Kejadin 50 ayat 18 seh 21, enda iogeken kami secara tunggal. Mari siikuti ras-ras. Dungna senina-senina e, ulihi kami, dungna senina-seninana e jine reh erjimpuh i adep-adepen Jusup nina, "Kami enda reh jadi budakndu." Tapi nina Jusup man kalak enda, "Ola mbiar, labo banci aku jadi gancih Dibata ngukum kalak. Jahat sura-surandu man bangku, tapi enggo isalihken Dibata e jadi si mehuli, gelah arah e banci iselamatken Dibata kesah nterem kalak si nggeluh denga genduari. E maka ola pada sitik pe kam mbiar, aku pekena-kena kam ras anak-anakndu." Dage, alu kata si melias e, ipetetap Jusup mulihi ukur senina-seninana seh maka malem atena kerina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Terpuji dingen ermulia Kam, Tuhan. Iakui ras igejapken kami belinna keleng ateNdu. WariNdu si badia enda tole mabai ras ngingetken kami kerna identitas jati diri kami selaku anak-anak Tuhan, si banci nggeluhken kegeluhen, si banci nuduhken keleng ate, kepate, mediate, seh makana e kerina banci jadi kemulian man Tuhan. Bapa si ni Surga, tek kal kami, kataNdu me si nerangi kerina e guna banci kami ndalankenca. E maka arah kataNdu si ate kami ialoken kami, ngeranalah Kam man kami, Tuhan, petangkas erkelangken kemahenNdu, gelah ipebayak kami palas kataNdu e, uga oratna kami nggeluh selaku anak-anakNdu, terlebih i bas kami bengket i bas Minggu UM enda. Kami enggo sikap guna ngaloken kataNdu, janah la ate kami terjeng meteh megi ras ngalokenca, tapi ndalankenca. Kuasai kami, terlebih bereken gegeh man kemahenNdu nehken kataNdu e. I bas sada gelar kami ertoto, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari mulihi sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi nats renungen tah pe bahan khotbahta i bas minggu enda. Bage ndai si enggo isingetken maka minggu enda kita bengket ku bas minggu kenca Trinitatis sekaligus minggu UM. Bahanna ibuat i bas kitab Matius 5 ayat 13 seh ayatna 16. Matius 5 ayat 13 seh ayatna 16, Bagenda nina Kata Dibata, kuogeken man banta kerina. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna, e maka iambekken jenari idedehi kalak. Bagi terang si seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i das uruk la banci lang teridah. Labo isagani kalak lampu, kenca bage itutupina alu tumba. Tapi itamakenna ku datas nahe pertendangen, gelah terang iakap kalak kerina si lit i bas rumah e. Dage, ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si i Surga. Seh jenda pengogenta si peduaken sekaligus bahan khotbah i bas minggu enda. Bapa nande senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, gia mungkin ndai enggo ikataken, i bas minggu UM enda kita itaruhken ku bas sada bentuk liturgi, i bas kerjasama, i bas telu benua ningen ndai. Enda si pake i bas liturgi i daerah Papua nari, GKI, i daerah Papua. Janah hampir labo lit bedana kal bage si ilakoken kita i bas GBKP. Dan memang benar, radu-radu nge aliran Kalvinis. I bas si e jadi sitik kal ngenca pengakun kiniteken pindahkenna, sope denga khotbah. Tentu la siakap asing, hanya perlu kal i bas minggu enda terbagesen ka si angka, i bas kerjasama si enggo isepakati ras, gelah banci tetap min teridah hakikat gereja itu sebenarnya. I bas ia mediate kepate ras menunjukkan kerna uga arusna, idealna. So, adi ngerana kita kerna minggu UM bagenda rupa, ngerana nge enda kita kerna kai kin si lit i bas UM enda. Apa yang dilakukan, kai nge enda si ibahanna, engkai makana GBKP termasuk salah sada bagian dari itu. Me la kin cukup nggo lit PGI. Lit ka enda UM, benar, enda pe dalam bentuk organisasi nge, tapi lebih terarah ku bas erbage-bage bidang secara khusus, emkapken i bas diakonia, bage ka pe i bas, banci ikataken mewujud nyataken lit nge enda penginjilen lalap, tapi lebih ka kepada uga menciptaken perdamaian, maba keadilan. Enda kerina suara-suara si ipake, di samping tentu pembangunan-pembangunan, sebab kita pe lit ka nge sialoken bantuan UM nina ka. Lit ka genduari mungkin sudah selesai ya, pendetanta istudiken, studi ia beasiswa dari UM nina ka. Kerina e menjadi wadah. Alu bage pentingkah? Penting. Dan tupung wari enda kita ingetken kerna minggu si bagenda rupa, situhuna bukan mengingatkan tentang siapa dan bagaimana itu UM. Tapi uga kita enda banci ka min membuka mata kerna kai si lit i bas UM enda, seh maka la terjeng siakap tanggung jawab kalak ka, tapi pe jadi tanggung jawabta. Pertanyaannya, ada apa? Kai kin genduari si terjadi? Mungkin la kap ndu gia pas, tapi bicara lang pe ula keri rawaindu aku. Sebab adi aku ngatakenca, apakah Indonesia atau situasinta genduari baik-baik saja? Ya, seri ka kepeken jawaban kami. Mungkin kata sederhananya, tidak. Ntah setuju kam ntah lang, uga kal pe banci nge lit argumenta. Tapi coba kita inventarisirken tisik sope denga kita masuk ku bas teks-teks enda. I tengah kondisinta genduari, ya, cukup mengkhawatirkan. Bahkan diskusi kami lit piga-piga dengan tayangan-tayangan di media, ada kekhawatiran, apakah enggo kami enda kari banci bahaya? Labo min kita pebiar-biar. Tapi ketika peristiwa 98 kembali diingatkan menjadi ancaman, ntah ise nge enda si ngembusken berita-berita enda, ntah hoaks, ntah benar pe, tapi minimal itu menjadi bahan diskusi genduari. Sebab kai? Melala fakta-fakta si mungkin si isaksiken kita dengan kehidupan yang tidak baik-baik saja. Adi mungkin pemasuken pe banci nyaris jalan di tempat, bahkan mungkin kurang, tapi sisi yang lain pengeluaran melonjak, bahkan melampaui mungkin batasan-batasan yang kita pikirkan. Tupung mungkin alasan dasar perang si terjadi, enda naikna BBM, e maka reh ka nina Rocky Gerung, ula ka sempat emak-emak babana panci, paluina demo ia erkiteken bahan, ya, pokok kebutuhan-kebutuhan naik, erga naik, seh makana enda naik me tensi jelma e keri-kerina. Langa denga ka kondisi-kondisi si genduari si mungkin mencengangkan kita. Kita tidak lagi berbicara tentang mungkin individu, langa adi individu enggo seh buena, karakter-karakter manusia. Termasuk komunal pe megati e, ya, ketika dipertontonken hal-hal yang ketidakadilan si terjadi tengah bangsa enda. Mungkinkah Tuhan biarkan ini? Ataukah mungkin di mana Tuhan? Kira-kira bage. Tupung ngandung kita, kam orang tua kami, kekelengen kami mungkin. Enda nandangi masuk kam anak kuliah, si kuliah ka ia, enda ka reh ka me semesterna biayana ka nina. Tes ka ku jah, la ka dat-dat. E maka enda ka lit dalan. Tapi me enggo tehndu je, nina ka, enggo ka siakap melimber. Bage-bage saja bahasana pe, mon mis langsung kin, ih, ninta. La ka terjeng hal-hal si bage rupa, naik kelas saja pe, mungkin masuk ku SMA favoritna, la ka kari mon dat, lit ka nge mungkin naik kami rawanta ka, enggo kami jah, lit permainen. Semua dengan konsep-konsep pikir manusia i tengah-tengah kondisi si genduari enda. Pertanyaanku ndai sederhana, apakah Tuhan membiarkan? Bukan membiarkan, tapi pertanyaan ini kembali man banta. Seperti apakah anak-anak Tuhan i tengah-tengah kondisi hari ini? Uga nge ras kai nge arus ibahan anak-anak Tuhan i tengah kondisi bagenda? Apakah dia meratap? Tapi Minggu UMN sekaligus kita mengidah sebagai pintu, tapi sekaligus mengkritisi kita. Ayo, jangan pasif, jangan diam, jangan meratap, tapi menataplah kepada Tuhan. Karena itu e ngenca si imani kita, tek kita sebagai solusi jalan keluar. Ndai permatanta petandaken ka enggo tamat, e maka ndarami dahin. Dendu bage. Mem melala nge sekeliling te sidah ka bage. Ya mungkin ia baru denga tamat, lit ka nge si enggo piga tahun pe enggo tamat ndai, lalap ka la dat dahin. Untuk jadi vikaris saja GBKP gundari daftar tunggu kurang lebih 200, 250 sekian. Daftar tunggu, em si gundari e isebar jadi detaser. Lit si enggo tes pitu kali, la lulus-lulus, 7 kali setahun, dan 7 tahun nge la lulus-lulus. Piah dungna empo erjabu me ia, empo tah sereh bage ia. Piah dungna lanai ka ia jadi pandita ndai ka. Semua ini fakta-fakta si kadang la sesuai dengan, ya, harapan-harapanta. Pertanyaanna tetap kembali ku bas si ndai. Ketika Tuhan izinkan e terjadi bas sekitarta, sekelewetta, bahkan mungkin bas dirinta, Jangan tanya kenapa, tapi tanyalah dengan konsep pikirta, apa yang harus kulakukan dengan kondisi si bage. E maka minggu UM enda di samping ndai si kataken e, kami mencoba mengeksplor telu teksta guna banci menjawab penungkunenta e sekaligus memotivasi kita mengubah diri ras menghadapi situasi tantangan zaman enda. Poin si pertama, kita lihat invokasio. Markus 12:30 ayat 31. Pertanyaanna sederhana, terkerna kai nge enda hukum terutama. E maka jawapen Yesus paksa si e, "Kelengi Tuhan Dibatandu asa atendu, asa tendindu, janah asa ukurndu lit, ras asa gegehndu." Si peduaken, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi ikelengindu badanndu." Lanai lit undang-undang si deban si pentingen asa undang-undang si dua enda. E bas invokasionta. Apa yang bisa kita tangkap poin pertama enda? Alu pengarapen totonta banci min menjawab minimal kerna kai harus silakoken i tengah situasienta yang tidak baik-baik saja. Kata sederhanana jenda, masihkah kita memiliki hukum yang utama? Tupung berhadapan dengan kondisi si genduari. Pertanyaan si enda mungkin masing-masing lit jawabenta. Tapi benarkah kita menyiapkan hari ini Tuhan mengintrospeksi kita, mengubah kita? Sebab enggo iajari Tuhan kita situhuna, orat nggeluh anakna e emkapken kekelengen palasna. Ku Dibata bage pe ku temanna manusia. Sederhananya itu. Ndai iogeken 10 hukum atau 10 pedah Dibata, hukum Taurat. Adi siterjemahken e disederhanaken dengan dua hukum enda. Ku Tuhan Dibata bage pe ku temanndu manusia. E makana memahami situasi genduari ras genduari ka kita iperhadapkan dengan cermin hukum utama yang menjadi pondasi. Mari kita coba perhadapken e, lit denga nge e lit bas diringku? Atau justru aku genduari cenderung memakai apa yang kumiliki, diriku, egoku? Enda genduari enda situasinta. Atau lanai nge kuakap ban enggo beratna kegeluhen enda. Mon-mon ku Dibata ndai pe lanai ka bagi biasana sibahan. Enda mungkin adi iakap kami, mari poin pertama enda, mari kita kembalikan. Karena aku sangat yakin dengan imanku, berharap kam pe bage. Tupung enda menjadi gegehta ngalaken kerina situasi, subuk bagi ukur, apalagi la bagi ukur. Kita mampu bertahan i bas kerina situasi e. Sebab minimal kita tenang, la gerupuh, la geruah-geruah nina kin. Bicara naik pe erga ndai, melo kam bancing, "Aku la nggit," nindu ka nande-nande kami kerina. Naik beras, naik gula, naik cina, naik bawang, naik kari kerina. La lit kin wari raya terdeheren sekalenda ninta. Kadang kan itu yang kita buat alat ukurnya. Tapi momon la bage, naik minak. Sadah pe naik ka nina ka, naik, Gojek pe enggo ka naik, ah pe naik ka, sedih pe naik, ikut kerina naik. Dan itu yang terjadi bas lapangan. Dan la banci sikataken, "Uga nge enda," ninta, enggo idungna salah kari lalap presidenta, dendu bagi ka. Ntah kai genduari gia, ntah setuju, ntah lang pe gia kita. Kadang e jadi pola pikirta, seh makana dasar yang harusnya kita miliki, kadang kita abaikan. Kita tidak tenang menghadapinya, kita tidak lagi ingat akan Tuhan sebagai kekuatan kita. Si lit adalah apa yang harus kuperjuangkan. La salah kita berjuang, labo lit, aku labo anti demonstrasi. Bukan anti, silahkan. Tapi bas si enggo jelas ku ja arahna ras kai sasarenta gelah ula terjeng, teriak-teriak kita tanpa kita punya pondasi apapun. Ban enda ka kita pake apa, liturgi daerah Papua. Aku tergelitik ketika mungkin enggo viral ya, karena film dokumenter Pesta Babi. Sangat, ya, nak tak ka ngiluhta untuk ngidah si ketika salib yang dipampangkan di tanah-tanah Papua, salib merah yang begitu banyak, yang dengan sederhana ia berkata, "Tanah Papua bukan tanah kosong." Ketika bas sedah jeng aku nak tak iluhku ka, kami bukan minta kepada kam penguasa, pemerintah, atau orang hebat siapa pun dirindu, nina. Yang saat ini kami minta kepada Tuhan kami. Tanah Papua bukan tanah kosong. Bages mungkin, tapi wah, intens dalam tanda kutip politik, ekonomi, perjuangan kesejahteraan rakyat ningen alasan sebagai pembukaan lahan. E kerina terakumulasi dengan kondisi-kondisi genduari tengah bangsanta. Walaupun labo mbaru denga, cukup enggo panjang, lama enggo ndekah proses e. Tapi genduari enggo i-blow up dan kita membuka mata. Kai maknana jenda? Ya, bukan baik-baik saja Indonesia enda ningen payo kepeken. Janah ula ka sempat, "Itu bukan urusanku, wari enda na Tuhan, ini adalah urusan kita." Ie, berat pandita, urusanta ka nindu ka, urusanku pe seh buena, persoalanku pe melala denga. Kan ini yang persoalan kita. Tupung kita akan menjawab dengan argumen dirinta, pribadi dan ego yang kita miliki. Kita tidak menjawab sebagai anak Tuhan si enggo ikelengi Dibata. E maka wari enda poin pertamana hanya sederhana ateku ngataken dari invokasio. Mari, tanamkan ukum kasih kekelengen si enggo iajarken. Tupung mungkin melala jerat ipake waktu e penungkunen man Tuhan Yesus. Tapi dia menjelaskannya dengan luar biasa, karena keleng ate Dibata keleng man manusia. Dan e bukan tatanan konsep dan teoritis, tapi praktis yang prakteknya yang harus konkret dilakukan. E carana i bas mengisi si enda ndai kerinana. E maka arapken kami, mungkin labo banci kai pe si bahan kita ndai ban kami ka contohna i daerah Papua, erkiteken liturginta sekelenda je. Tapi minimal apakah ada anak-anak Tuhan yang tidak egois hanya mendoakan dirinya, tapi banci ka ia notoken situasi kondisi si lit i belahan doni enda. Mungkin perang antara Israel bage pe Iran ras Amerika rusur ka nge enggo sitotoken, so e ka isuguhken. Tapi lit kang kepeken daerah-daerah e si butuh kekuatan guna menopang ia. Mari wari enda, mungkin aku menggelitiknya dengan sederhana saja. Tunjukkan, tuduhkenlah identitasta sebagai anak Tuhan yang tidak egois, yang terus akan memiliki empati, kepedulian nandangi kai si bas kelewatna. Gia mungkin ia pe nak tak nge paksana iluhna. Berat baban geluh e. Justru jem kita kari semakin melihat besarnya kekuatan Tuhan yang menopang kita. Lang adi kai pe pindondu dah diberiken dalam erti, sikap naring perdalan geluh enda, lo kari singet Dibata pe. Tapi justru berliku-liku, bahkan mungkin tertatih-tatih kita. Jem dungna kita bukan meratap lagi, tapi menatap kepada Tuhan. Dengan satu konsep si rusur lit bas Alkitab, "Tanpa Tuhan aku tidak bisa berbuat apa-apa." Benar? Amin, mininte? Adi aminkenndu e, mari kita lakukan. Si peduaken, kita lihat dan belajar dari ogen. Erpalasken kitab Kejadian 18 seh 21. Latar belakangna sederhana, Jusup enggo i Mesir dan enggo menjadi orang hebat, orang kepercayaan, dan ketika ia diberkati Tuhan, dia mampu menafsirkan mimpi, bahkan menyiapkan yang terbaik, seh maka berlimpah pangan i Mesir. E maka teksta sekelenda ngerana, tupung senina-seninana, abang-abangna reh. E maka na enggo tehna ise Jusup e, serko nderkuh ia mindo pengampunen man Jusup. Tapi Jusup bukan dalam posisi sebagai bos. Tapi bahasa yang menarik ikatakenna, mungkin kupake bahasaku sendiri, banci kin aku nggantiken Dibata ngukum kam. Itu yang dia pakai. Aku tidak layak menggantikan Tuhan. Dengan kata lain, aku tidak layak untuk berbalas atau erbahan tupung sakitindu aku, tupung nembeh atendu aku, tupung aku terancam erkiteken emosindu man bangku. Tapi genduari aku tidak bisa menggantikan tentang hukum e man bandu, ngulihkenca bahkan membalasnya, karena itu bukan urusanku, itu urusan Tuhan. Alu kata si deban, urusan si dehe lanai baginku, baginku adalah engkelengi kam. Em si tuduhkenna. Dan poin kedua enda me si arapken jadi baginta ka. Lifestyle, gaya hidupta i tengah kondisi si bage kataken kami ndai la baik-baik saja. Apakah masih ada figur-figur anak Tuhan yang terus bisa berkarya? Ndai kuidah Bapak Pendeta Sembiring ndai je. Pernah ia bersaksi waktu, pernah kang kuataken, saksikenna apa yang bisa kulakukan sekecil apa hari ini adi kata erguna. Dia bersaksi paksa si mungkin sederhana kal siakap, babana, adi bapak ndai dah ndu hemat ka rusur, lit ka rusur alat peragana bage ia. Jadi, babana mpimpina ku seberang ah kuakap nina adi ceritana paksa si nyebrangken kalak saja. Mungkin siakap sederhana dan sepele, tapi aku pada saat sedih luar biasa ateku. Hanya untuk nyebrangkan, perit nina, stop na, erdalan kalak. Enggo bangga megah kal akapna. Siakap dah kap, lo dahin pandita, ninta ka kerdungna pe. Kai kin bage? Tapi begitu, wah, aku lanai enggo luar biasa kuakap bage. Nah, enda kuban sebagai contoh saja, mungkin kita selalu berpikir, ya, dengan hal yang wah baru kita katakan enggo banci punya makna, punya dampak bas geluh enda. Enggak kok. Yang sederhana saja pe, e pe momon terlupa kita. E maka siayaki si mbelin-mbelin, si galang-galang, gelah sikataken apa yang terjadi di situ. Hanya prestise, hanya mungkin kebanggaanta saja. Enggak lebih kok dari itu. Encela ka kataken kalak bujur nembeh me ateta pe. Enggo sisampati ia, lupa ia ngataken bujur. Ih, nah ada apa dengan itu? Hati ini kadang belum selesai. Belajar bas Jusup, menghadapi situasi enggo alamina bahkan ancaman nyawa, idayaken kujah kuje ia mungkin nyaris terbunuh, itamaken ku sumur. Yah, adi ukur-ukuri, kuakap adi kita bage kadi ndai sinen ka bage, Apalagi kalak Karo dah bage. Ie, lo sekai kin ergana ndai, tapi carana nina. Ih, carana la pebelin. Lanai ateku sada matawari pe ras ia ni. Sada nca matawari. Ban mungkin entah nembehna atau mungkin getemna akapna. Nah, itu sulit sekali untuk kata berdamai, kata untuk mendamaikan, padahal aku yakin sekali, adi e banci silakoken bage Jusup, bage ndai kubahan contoh sederhana ndai Bapak Pendeta ndai, sederhana kal banna, tapi minimal hatinya sudah tenang dan damai, dia senang sukacita, itu kan berkat itu. Enda, iya, teorinta mantap kal bage kari kuban, bage kari kuban ningen. Lalap teori. Praktek lang, mbelin we ide-ide dah kam, oh, brilian nge. Ahli kerina. Bahkan kita untuk menata sesuatu, kerina kita ahli. Tapi mempraktekkenca, dah kam, timai lebe ah, nina. Lit kari waktuna maka kulakoken. Menunggu dan menunggu akan terus terjadi. Mari, wari enda dengan konsep erlajar si bagenda rupa, mari kita coba dengan bagian si peduaken. Bisakah kita menjadi anak Tuhan yang mengampuni, memaafkan, dan memunculkan hati yang rendah hati, kiniteruken ukur, janah nggit ngalemi, kerina unsur-unsur e lit bas Jusup, i bas teksta ogenta saja wari enda. Munculkan e ngadapi si ndai kerina. E maka lit pe la atendu nembeh. Aku dah nunggu ka Depok me bage. Terem ka anggota kuah, apa, erbinaga ka. Waktu PJJ atau mungkin PA diskusi kami bage kang. Gualah ban pe pendeta nin. Kami genduari e enggo tua. La ka bas metua enda pe harus denga ka erdahin. Cereh ka si nguda, langa ka serangen online genduari kerina. Dah kam melala kolep dengan kompetisi si bage rupa. Anak muda dengan, wah, gaya style dengan semuanya, dengan kemasannya yang begitu indah dan baik. Langa denga ka ku pasar ka ia, radu-radu ka je. Dagangenta ndai dah kam la nengen je. Ence seberangta seberangen kal kita je, antri kalak nukur. Apa yang terjadi dalam pikiran-pikiran kita adi bage terjadi? Kita kan selalu menghakimi dan mengeluarkan penghakiman. Bahkan menjustifikasi si kerina, "Anak ah lo bere sa, enggo kami lit baba-babanna, maka laris ia rusur, enggo lit penglarisna," tanpa kita sadari itu muncul. Labo kukataken itu dalam arti salah, mungkin ia masih dibawa ke dalam penguasaan akan dirinya saja. Lupa ia man Tuhanna. Dan ia menjadi Tuhan bagi dirinya untuk menghakimi kalak si deban. E maka ningku paksa si sederhana saja, erkai kin maka latih kak nurukur. Senyum min kam laris binaganna. Ih, senyum nindu pendeta. Gua ningen senyum badi binaganku enda enggo la nengen nina, dan la lit si nukur. Senyumkan, menangkan dulu hatindu. Dan buat yang terbaik. Dan lakukan saja. Mungkin hari ini belum. Mungkin minggu si reh pe langa. Mungkin bulan si reh pe langa. Tapi beranikah kam mengatakan, "Aku tetap setia man Tuhan"? Ketika berani kam melangkah dengan konsep si e, lihat cara Tuhan. La terjangkau kita. Dan em si lalap menjadi motivasi, karena yang harus yang kita kuatkan pondasi seperti itu. Lang kita lalap jungut-jungut bas geluh enda. Asal jungut-jungut kam kulcipen, nindu ke rusur. Enggo urak sada wari umurndu e, teklah kam e. Mis kam lemas pe. Ya, asal enggo mi akapndu, ngilas atendu jelma e genduari enda, dah kam, kam nge rugi. Lang mo molo terban ka bage misalna bas bawa mobil saja pe. Kleksoni kalak pe nembeh ateta. Ia reda tas aku te ninta ka kerja dah ndu. Ia apalagi kalak Karo seh kel serana untuk si. E maka kaban jaheah nindu dah ndu lampu merah bas pajak anu lalap nge pecahen lu pernah jadi. Sok megara pe kleksoni kalak kita rusur ngadi kita, kita ka si salah. Nah, bas geluh enda pe megating bage, rambu-rambu ndai siantuki saja maka siakap enggo malem. Nah, tentu ate Tuhan sekalenda enggak, ayo kita lihat enggak baik-baik dunia ini, iya. Tapi kita adalah anak Tuhan yang baik. Amin. Adi bage, mari kita kejar itu. Jangan dikuasai iblis perukurenta ndai. Biarlah Tuhan yang menguasai. Tenang kita, la pe denga bagi ukurta, kita bisa hadapi itu dengan senyum, dengan satu komitmen, bersama Tuhan aku mampu menghadapinya. Kam orang tua kami, ntah lit anak-anakndu la bagi ukurndu. Enggo katakenndu, piga kali nge maka enggo banci kari robah pendeta nindu. La banci kuataken dengan matematika, kubaba ka kari Alkitab, pitu kali pitu kali pitu kali niku ka. Gua nge kakakndu hitung-hitungen e. Adi kali-kalikenndu dat dung kari hitungen e. Tapi bukan itu maknanya berapa sama dengannya, tapi maknanya tak terbatas dan tak terhingga. Alu bage adi ngajarken pe kai pe kerina, jangan kam lelah, kataken saja. Kataken, ajarken. Begina tah ras la begina, la soal. Adi la ka nembeh atena kam ngerana, totoken ia. Sanga medem ia tamaken tandu i bas takalna e, "Tuhan, pasu-pasu anakku enda." Ini yang lupa kita melakukannya. Si lit, ya, robah kari ia. Robah kari ia ninta rusur. Alam enda kari menguji ia, benar. Tapi pakailah kita juga menjadi alat Tuhan untuk banci mengubahkan ras membuat perubahan i tengah-tengah kegeluhen enda. Ia enggo kari ndekahsa khotbah e me. Si peteluken. Si terakhir, akap kami enda cukup menarik i bas kai si ikataken i bas Matius, enda sebagai sumber, ndai pe enggo iogeken serayan Tuhan, jadi sira ras terang. Mungkin kita sederhanakan saja. Gedang kal pe teksna, aku la memilah kata-kata saja, tapi apa makna di balik ini, ya, dengan mengeksplor tentang si enda kerinana, sadar kal kita kerna posisi atau peran garam ras terang. Adi bas kata enda ndai katakenna, adi kam lanai masin, adi sira e lanai masin, tading iambekken nge, perjat-perjat nge lan gunana. Kira-kira bage bahasana, e makana bahasa terang, Adi lit kin lampu, labo banci itamaken ia i teruh, e maka itutupi alu tumba. Tapi la banci lang, harus nge tamaken lampu e ku nahe pertendangen. Nahe pertendangen e apalah istilahnya ya, bage ingan tempat lampu lah, bas dinding biasana i bas e. Adi ingetndu nai bage lampu teplok, lampu teplok. Aku kuinget denga, pernah denga kualami e. Apalagi orang tua kami mikin. Si nanam bin nge lampu teplok, e maka pagi-pagi banci mbiring igungta, bas tah kai gia ah ndai bagelah, si hirup udara ndai. Mbiring ka ia bas igung e. Dan itu nggak mungkin ditaruh di bawah kemudian ditutup, tapi akan ditaruh di atas, gelah banci siarina terangna. Maknanya apa? Anak Tuhan harus punya dampak. Lit gunana, lit nanamna, lit rasanya. Dan punya arti man kalak si deban, bukan hanya untuk dirinya. E makana harus itempatkan di posisi yang benar. Hari ini Tuhan katakan, posisi si kuga nge harusna kita. Kondisi si kuga nge si alami kita genduari dan di mana posisi kita menghadapi ini. Kupake lagi dengan yang tidak baik-baik saja situasinta. Oke, bas la tidak, atau tidak baik-baik enda, i ja nge posisinta. Apakah meratap atau mungkin jungut-jungut, marah ras si debanna? Tidak akan selesai. Tapi tunjukkan dirinta sebagai orang yang kuat, yang punya arti. Bicara melala pe utangta dah kam, senyumlah. E bage kin lukuri, gelah dat denga minjam, adi minjam denga kin ate, me bage. Enda enggo kita berjut kerina rusur dah kam, lanai kin lit energita untuk semangat pe. Ah, ninta kari rusur. Coba bagi kataku ndai, kulcipen kita dekahen. Cik genduari idahndu mantap kal situasi-situasi, orang-orang muda ya. Atau mungkin yang, ya, lanai ku orang muda ngenca, orang-orang tua pe genduari. Adi berenda drakor, drakor nina, dracin nina ka. Ence kunen ka tonton kami, ken kai kin enda ndai tiku ka. Oh, tiku ka, mantap ka kin. Sebab terbaba ka kita enggo terbayang-bayang kita dengan CEO, nina ka rempet ka je. E maka tanpa apa rempet ka dat penglihatan, dat ka enda nina banci ubahna. E maka enggo menghayal me dahinta megati. Adi barenda kuinget denga film India ngenca rusur. Asal kai pe rende ia, ngek, dah ka keliling-keliling batang kayu ka ia. Adi nai bagi filmna. Gundari dracin drakorah ndai. Kunen ka, oh, tiku ka. Aku ngenenca hanya memahami karakter-karakter orang. Seperti ini ada juga orang geaknya bagenda teku. Jadi bukan hanya melihat filmnya. Yang berau lah aku terpengaruh, lu kuda aku ka pe enggo lalap ka nonton drakor dan dracin. Nah, berharap aku melihat itu bukan konsep apa. Oh iya, kadang kami dihantarkan, ditaruhkan bas kondisi zaman genduari, mungkin kejenuhan kompetisi, ras si debanna, mungkin alasanta sederhana hanya healing, mungkin bage ia untuk santai, tapi justru kadang ditaruhkan kita ku bas santai dengan menghayal. Akhirnya kita tidak mau mengenal yang namanya proses. Yang kita kejar instan. Hati-hati, sentabi kam anak-anak muda kami, permata kami. Karena e rusur khotbahken kami, jangan melalui istilah-istilah genduari, strawberry generation yang terlihat begitu cantik dan indah dari luar, tapi rapuh dan rentan. Kenapa? Karena dia tidak kuat dalam pondasi. Kita gampang diangin bobokkan lah ya. I bas tantangan zaman enda. Kita kadang lupa Tuhan membentuk kita dan kadang bagi katakenna emas yang murni harus dipukul, dibakar untuk mendapatkan kemurniannya. Jem kadang la siap kita. E maka mari, erkiteken situasinta ninta ndai la baik-baik saja, kita harus menjadi anak Tuhan yang baik. Jadi sira ras terang, berdampak dan bergunalah. Janah la terjeng man banta. Si tatap keluarganta, si tatap jabunta, si tatap sekelewetta e, senyumi sajalah. Tapi ula kam dekahen kari senyum, lukuri lalap kam si, hehehe, nindu. Lukuri, gundari milan, gundari lanai udah lit si bage, Bogor Barat enda. Lang Depok pe mamun kukataken ka bage. Cengengesen kam je. Gua apa pe jemakndu HP, khotbah pendeta das nari kam er-HP. Kan ini sekarang zamannya kan, trennya, lanai lit si pe nalahkenca labo bandu pustaka, sebab reh nindu, ini pustaka si badia digital, nindu. Babandu HP-ndu. Siapa yang bisa melarang? Nggak apa-apa. Hanya mindset berpikir bagenda kadang yang si megati mempengaruhi kita tanpa kita sadari. Seh makana identitas sebagai anak Tuhan e terkikis seiring dengan perkembangan-perkembangan ndai. Ula taluken jaman enda ras perkembangan enda, bahkan situasi kai pe. Menangkan dirinta wari enda dengan berkata, apa ya, sipakelah bahasa tema wari enda, ersinalsal min terangndu. Terus kuasa Tuhan e, em teridah. Tep-tep kita erbelas, tep-tep kita melangkah, tep-tep kita berbuat, orang bisa melihat, "Ini anak Tuhan." Mi bage marusna. E makana bas UM pe bage. Si idah genduari e, jangan katakan, "Puji Tuhan, lit UM telu benua anggotana bersepakat untuk bisa mendukung ras debanna." Hari ini, jangan hanya bertepuk tangan dengan yang mereka lakukan. E lit baginna. Pertanyaanna, baginku kai? Jadilah terang i tengah-tengah geluh enda, jadilah sira gelah ernanam. La terjeng kari kalak nanami kita, tapi kita sendiri pe pasti diperlengkapi Tuhan. Mari, selamat berkarya, selamat menjadi terang. La menukah memang, sebab arus ka ia naikken ku datas. Mon-mon, em perang hati kita. Aku pe langa, gua maka aku harus nerangi kalak si deban. Aku pe kurang denga, gua aku harus nampati kalak si deban. Lakukanlah, maka lihat cara Tuhan ajaib nampati kita luar biasa. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji dingen ermulia Kam Tuhan, arah kataNdu ialoken kami. Pepankenlah jadi gegeh, terlebih jadi kegeluhen si banci icidahken kami selaku anakNdu. Pengasup kami, Bapa, arah kataNdu e naksiken isi Kam, alu bage kemulianNdu tetap teridah arah kegeluhen kami selaku anak-anakNdu. KesahNdu si Badia, teruslah peburak semangat si enda, gelah banci iubahken situasi-situasi si enda rupa, amin gia kitik perbahanen kami, tapi kami berdampak, berguna i tengah-tengah kegeluhen enda. Bujur Bapa, kami siap menjadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. E maka seh paksana kita ersikap siendesken me persembahen man Tuhan. I bas kita enggo ersikap, mari ras kita rende sipuji Tuhan. I bas kita ende-endenta nari nomor 287, siendeken kari mulai ayat si pemena ibabai organis song leader, kune bas geluhta mara reh nderpa. Kune bas geluhta mara reh nderpa, arus jaga ula ukurta pera. Pasu-pasu Tuhan ula ka lupa, kekelengenna la kap enggo erleka. Pasu-pasuna si ingetlah, ia ka penulu ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Kune baban berat banca kam kote, ntah pengajuk doni erbanca kam bole, dikecibal geluh bagilah jore, tapi kiniteken ola kal monce. Pasu-pasuna si ingetlah, ia ka penulu ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Kune erta doni ngajuk erdilo, biar si mehuli pe jadi menggo, pekukuren mobah lanai meciho, tadingken kerina biak la payo. Pasu-pasuna si ingetlah, iakapen ulu ni tua. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Kune bas geluhta mara reh nderba, arus jaga ula ukurta pera. Pasu-pasu Tuhan ula kam lupa, kekelengen la kap enggo erleka. Pasu-pasuna si ingetlah, iakapen ulu ni tua. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Kerna persembahen si enggo ipepulung kita, sekaligus enda si persada ras pertoton syafaatta. Mari secara langsung ipandu kami pertoton enda ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, o Bapa, kami ngataken bujur man baNdu, sebab igejapken kami tetap kekelengenndu e, janah iatankenndu pe kami terus banci erlajar ras mengubah diri. Tupung kami rende muji Kam, tupung kami ngaloken kataNdu. Tentu e pe kerina mengubahken kami, guna terus banci naksiken Kam, alu terangNdu si ersinalsal i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Bapa, pengasup kami ncidahken si i tengah-tengah kegeluhen erpalasken kataNdu. Bujur pe ikataken kami i bas wariNdu si badia enda, tupung kami iingetken kerna kai si lit bas kami Tuhan kap si merekenca. Rejeki, bahkan kecukupen geluh pe Kam si enggo mereken. Tuhan, wariNdu si badia enda sada bagin iulihken kami man Tuhan, jadi persembahen kami. Mindo kami alokenndu persembahen kami, Bapa, bagi bo si merim, si mehuli, si ngena akapNdulah. Jenari si tading i bas kami pe pasu-pasuNdu ka, gelah pentar kami ngelolasa alu payo, janah kerina e banci ncidahken kemulianNdu saja. Tuhan, ertoto pe kami i bas paksa enda, kerna kegeluhen kerina anak-anakNdu secara khusus i tengah runggun kami, GBKP Bogor Barat enda. Pandita kami, pertua diaken kami, termasuk pe orang tua kami, emeritus kami, tentu raduken ras keluarga, enda me selaku serayanNdu, kemahenNdu. Tuhan, pasu-pasuNdu ia kerina, gelahna i bas kinirsadanlah iayukenna pelayan-pelayanen e alu tetap erpengarapen man Tuhan ras mengandalken Tuhan. E maka sinergitas pelayanen banci pe terus ilakoken, subuk nandangi kerina pengurus si lit i tengah-tengah runggun kami enda. subuk e pengurus Mamre, Moria, Permata, KKR, bage pe orang tua kami Saitun. Terus pe ku pengurus PJJ i bas kerina sektor, panitia-panitia si bereken pelayanan dahin man bana. Rakutndu bas kinirsadan si nteguh, Tuhan, gelahna banci arah kerina kinirsadan si enda bas ndalanken pelayanan dem alu keriahen ukur, janah tentu Tuhan tetap terpuji. E makana i bas kinirsadan enda me, jadiken gereja bukan hanya bangunan, tapi satu suasana kondisi kebersamaan kami dalam wujud persekutuan sebagai keluarga Allah. Pengasup kami guna ngelakoken si enda kerina. Tentu topangen dukungen kerina jematndu. Jadi bagin si terus enda banci gegeh, palas si nteguh. E maka, o Tuhan, arah pertoton enda pe endesken kami kerina kecibal perpulungenndu. I bas kerina subuk e relasi hubungen antara perbulangen ras ndehara, orang tua ras anak-anak. Tuhan, berendu man kami kepentaren e, gelah banci ikelola kami alu payo i bas kerina kegeluhen si ibereken Kam man kami. E maka tupung kami berusaha arah pendahin pencarin, enda pe pepalerndu rejeki, Tuhan, guna banci pe kami tercukupi keperlun-keperlun si iperluken kami. Teneng kami ngukurken i bas erbage tantangen jaman enda. Arah pemasu-masundu tek kami ertahan kami, bahkan memenangken perkara-perkara si nihadapi kami tengah-tengah kegeluhen enda. Tentu i bas si ka pe ertoto kami, o Tuhan, dikune pe lit arapen-arapen si lit, subuk kerna anak-anak kami tengah jabu, persekolahenna kerina, mungkin harapen untuk perkuliahen, inganna kuliah si enggo ka pe ndungi perkuliahen, ndarami dahinna, bahkan mungkin permata kami seh ia ku tahapen untuk datken teman nggeluh jodohna. Tentu enda kerina bagin-bagin sada pertoton kami kerna kegeluhen perpulungenndu. Mari sampati pasu-pasu Kam, gelah imenangken kerina e i bas perkaran, alu tetap ia sada palasna mengandalkan Tuhan. Tek kami tersehi i bas si kerina erkiteken perkuah atendu. Nandangi jabu-jabu anak-anakndu, si mungkin enggo piga-piga tahun i bas ia ndalani kegeluhen perjabun, Tuhan erpingko ertoto ia, gelah banci min ialokenna tuah i tengah-tengah jabuna. Tuhan, kinirsadan kami pe paksa enda endesken kami arah toto enda. Dudurken tanNdu si Mada Kuasa, pasu-pasundu kerina jabu-jabu senina turang kami, si enggo ndekah ia ertima i bas ia ngaloken tuah. La lit si metahat i bas Kam, Bapa. E maka bage me ampeken kami pertoton enda alu meteruk ukur, kuhi alu pasu-pasundu, gelah banci ipercayaken jabu keluarga kami enda ngaloken pasu-pasundu, tuah anak dilaki anak diberu i tengah-tengah jabuna. Bapa kami bas Kristus Yesus Tuhan kami, rangken kegiatan-kegiatan si lit i tengah runggun kami, bage ka pe tentu melalui kategori-kategori si lit enggo isikapken. Tentu enda pe kerina endesken kami ku bas tanNdu, subuk kai nde si enggo imomoken Permata Klasis kami, berkaitan kegiatan-kegiatan untuk olahraga bage pe seni, enda pe kerina ipasu-pasundu gelah ipersiapken kerina alu mehuli. Bage ka pe Permata kami i bas ngelakoken PA, enda pe banci ka pe erdalan alu mehuli bagi si enggo irencanaken. Mamre kami i bas pelaksanaan retret, Saitun kami i bas waktu si ndeher enda ngelakoken PA Saitun gabungan seklasis Jakarta Kalimantan, bage pe retret Saitun i bas runggun Bogor Barat, bage ka pe kegiatan-kegiatan rutin termasuk tentu doa pagi, bage ka pe kerna KAKR kami i bas pelaksanaanna ngelakoken program KKR tingkat klasis, emkapken kerna karya kasih, janah i bas si kerina mendukung arah geraken si ilakoken i bas klasis kami guna mendukung runggun studi alam. Kerina enda Tuhanlah masu-masu, gelahna banci sada persada idalani kami, bahkan i bas si meriah tetap ukur kami, i bas ndalankenca tentu e pe Kam tetap si terpuji. Jenari i bas paksa enda pe Tuhan, i bas keluarga kami i tengah runggun GBKP Bogor Barat enda, piga-piga kejadin duka si ialami piga-piga waktu si enggo lepas, nandangi keluarga kami, keluarga Bapak Aksel Sitepu, sektor Salabenda. E maka irencanaken runggun gereja isehken me kata pengapul man keluarga enda i bas wari Rabu 10 Juni. Pasu-pasundu kerina Tuhan, gelah kerina banci dalani kami alu mehuli terapul keluarga kami enda, subuk i bas kehadiren kami, bage pe acara i bas kami erbelas, tentu enda pe kerina Tuhan tetap terpuji. Bage ka pe kerna rencana-rencana si ilakoken runggun kami, subuk e kerna sidang runggun, bage ka pe i bas kai si ibahan bas kerina kegiatan-kegiatan, i bas program-program si enggo iaturken ras si itentuken. Labo lit beluh gegeh kami, Tuhan, tapi kerina tentu i bas campur tanNdu banci kerina erdalan mehuli. Jenari i bas paksa enda endesken kami pe, keberadaan kerina perpulungenNdu si ermeriah ukur i tengah runggun kami, si iingetken ia i bas minggu enda kerna ulang tahun ketubuhen. Lit 12 kekelengen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda, kekelengen kami Apel Ginting Manik, Daniel T. Tarigan, Arasel Gabriela Timoti Barus, Rian Alexander Sihombing, Agrementa Tarigan, Boike Ginting, Ilem Beru Ginting, Rita Beru Sitepu, Junando Eriko Bena Sinuraya, Musa Tarigan, Dea Olga Natania Beru Sembiring, Budi Rianto Purba, ras Dani Epal Betrolin Tarigan. I bas gelar Tuhan Yesus, pasu-pasuNdu kerina kekelengen kami 12 kalak si berulang tahun i bas minggu enda. Tuhan, tambah umurna, tambah-tambahiNdu pasu-pasuNdu, tambah-tambahiNdu man bana kepentarenNdu, gelahna i bas kerina e Tuhan tetap terpuji. Bage ka pe i bas paksa enda Tuhan, desken kami pe, kerina anak-anakNdu si mungkin gejapken kemalemen ate, i bas ia ngendesken persembahen, baik e i bas pengataken bujur, persepuluhen, atau bentuk yang lain. Tuhan pe si masu-masu, berlipat kali ganda sikapkenNdu pemere nandangi turang senina kami enda. Enda me kerina pengarapen toto kami, isehken kami man Tuhan, janah kami kerina si melayani i bas ibadah i tengah-tengah wari Minggu enda, endesken kami pelayanan kami hanya untuk kemuliaan Tuhan. Terpuji Kam genduari seh rasa lalap, Bapa, sempurnaken pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, i bas sada gelar, Yesus Kristus, Tuhan, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis guna ngelakoken tekad i bas pengutusen si ilakoken alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 327, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Tuhan Dibata si nemani. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita. Bagi Tuhanta Yesus Kristus ngajari murid-muridNa pertoton Tuhan, bage pe ngajari kita pertoton e. Mari dage radu ras sibelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Babalah pusuhndu ngadap kempak Tuhan, janah alokenlah pasu-pasuna. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin Minggunta enggo erdalan alu mehuli. Mari ras-ras kita paksa teneng. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, si nalami pendeta ras liturgos ibenaken kam si dilaki. Ras bage pe man kam kekelengen kami si berulang tahun i bas periode 1 ras 7 Juni, banci kam.